Háfiskar er í raun annað orð yfir hákarla sem er hópur brjóskfiska sem er ekki með bein úr, sem sagt, beini heldur brjóski. Þeir hafa að alla jafna 5 tálkn op fyrir aftan hausinn, geta verið færri, geta verið fleiri. Þetta eru ránfiskar, stæðsti háfiskurinn er hvalháfur sem er stæðsti fiskurinn sem til er. En háfiskar lifa eiginlega um allan heim.